Kata pengalun. Mejuah-juah man banta kerina. Perpulungen si ikelengi Tuhanta Jesus Kristus. Sendah enda kita pulung guna ngerayaken kenangkihen Tuhan Jesus Kristus ku Surga. Kenangkihen Tuhanta ku Surga cidahken man banta uga belinna kuasa Dibata i bas Kristus Jesus. Ia enggo mate, tapi keke i bas wari si peteluken, jenari nangkih me Ia ku Surga. Kenangkihen Jesus e jadi jaminen man banta, maka kita si tek man Jesus lanai ikuasai kematen. Janah i bas paksana pepagi, bengket me kita ku Surga, e me ingan si enggo isikapken Dibata genduari nari man banta. Genduari idilo Dibata kita guna tetap nggeluh musil kegeluhen si enggo ilakokenNa i doni enda. Dahin enda me si jagai geluhta gelah tetap ersada ras geluh ni Kristus. Gia kita mentasi kiniseran ras kematen, lanai e jadi kebiaren, tapi jadi dalan penersadan ras Dibata. Dage arah perayan enda, ate Dibata tetap ukurta ngaloken keselamaten si enggo isikapkenNa man banta. Rende kita i bas Kitab Ende nomor 127, siendeken kari ayat 1 seh 2. Kebaktin enda lit i bas gelar Dibata Bapa si nepa langit ras doni. I bas Anakna Jesus Kristus si enggo nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nemani geluh manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Asum Ia masu-masu, sirang Ia ras kalak e. Iangkat Ia ku Surga. Siendeken i bas Kitab Ende-endenta nomor 3 ayat 1 ras 5. Pujin kerna kiniulin pendahin Tuhan Jesus. Dibata enggo ncidahken kiniulin pendahin alu naluken kuasa kematen, jenari nangkih ku Surga. Ia enggo mereken jaminen keselamaten man manusia si tek man baNa. Janah genduari mulih Ia ku Surga guna nikapken ingan man kalak si tek man baNa. Terpujilah Tuhan i bas kerina perbahanen. Sipuji Tuhan i bas keselamaten si enggo isikapkenNa man banta. Arah ende-endenta nomor 243 ayat 1 ras si Kinilangasupen manusia i bas ngaloken padan Dibata. Dibata enggo nuduhken kiniulinNa, isikapkenNa pe Surga jadi inganta ersada ras Ia rasa lalap. Enda me si jadi jaminen keselamaten man banta. Tetap nge ndia ukurta ngaloken jaminen si enggo isikapken Dibata man banta? Paksa teneng sibenaken. Paksa teneng siujungi. Genduari, idilo Dibata kita guna tetap nggeluh ngusih kegeluhen si enggo ilakokenNa i doni enda. Dahin enda me si njagai geluhta gelah tetap ersada ras geluh ni Kristus. Paksa teneng sibenaken. Paksa teneng siujungi. Marilah siakuken dosanta ras kearun ateta man Dibata arah ende-endenta nomor 201, ayat si pemena ras si peteluken. Berita si petetap ukur manusia si erpengarapen man Dibata. Aminna pe Jesus enggo nangkih ku Surga, labo kap itadingkenNa, sabap Ia erpadan nikapken ingan man kalak si tek man baNa. Nina Tuhan, "Labo kam Kutadingken melumang, reh nge Aku mulihken ndahi kam. I bas rumah BapangKu mbas ingan, janah lawes nge Aku nikapken ingan man bandu. Tuhu kap kata enda, adi lang labo Kukataken bage man bandu." Sipuji Tuhan si mpetetap ukurta arah ende-endenta nomor 276, ayat 1 ras ayat si peduaken. Pengogen Kata Dibata bagin si pemena guna pelupak-lupak kari ku bas khotbah. Bagi enggo iaturken i tengah-tengah gerejanta, e me kap tersurat i bas Eber, bindu 11, ayat 1 seh ayat 6. Pengogenta i bas Padan si Mbaru, Eber bindu 11, ayat 1 seh ayat 6, nina bagenda Kata Tuhan. Erkiniteken man Dibata. Erkiniteken ertina tek nandangi kai si iarapken kita. Tek si la idah. Erkiteken kiniteken kalak si nuria ipujiken Dibata. Erkiteken tek man Dibata kam, maka siangka kerina si nasa lit Dibata si njadikenca arah kataNa. Kerina si teridah ijadikenNa i bas si la teridah nari. Erkiteken kiniteken Abil man Dibata, maka ipersembahkenna man Dibata persembahen si ulin asangken persembahen Kain. Perbahan ia tek, dat pujin ia i bas Dibata nari, maka ia kalak bujur, sabap ialoken Dibata persembahenna. Erkiteken tek, maka ngerana denga ia genduari, aminna pe ia enggo mate. Erkiteken kiniteken Enoh man Dibata, maka la ia mate. Tapi ia iangkat ku Dibata, janah ise pe la ngasup njumpai ia, sabap ia enggo iangkat Dibata. I bas Pustaka Si Badia lit tersurat, maka ope denga Enoh iangkat, enggo leben ibahanna si sentudu ras peraten Dibata. Ise pe la ngasup ndalanken si sentudu ras peraten Dibata, adi la kin erkiteken kiniteken. Sabap kerina si reh ndahi Dibata arus tek maka Dibata lit dingen iberekenNa upah man kalak si ndarami Ia. Seh jenda kata enda, ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Si pesikap ukurta ras kita ertoto kerna Kata Dibata si kentisik nari sialoken. Toto kita. Puji-pujin si badia i bas kebaktin peringeten Tuhan Jesus nangkih ku Surga, enda isehken kami man baNdu, Tuhan, sebab meriah ukur kami i bas jayaken Tuhan, pengarak-ngarak Tuhan kegeluhen kami. Bage pe i bas paksa enda ibereken Tuhan denga kesempaten man kami, pulung ras anak jabu kami i bas keluarga kami, guna berbakti beribadah man Tuhan i bas peringeten si lakoken kami, emkap peringeten Tuhan Jesus nangkih ku Surga. Pengarapen kami gelah KesahNdu si Badia, si nuanken kataNdu ku bas pusuh ras ukur kami, Kam erbanca maka kataNdu e turah erbuah arah perbahanen kami si tep-tep wari. O Tuhan Dibata si perkuah dingen perkeleng, berelah i bas kami mperingeti kerna Tuhan Jesus nangkih ku Surga. Enda mbabai kami kerna kegeluhen si mbaru i bas doni enda. Berelah arah kami mperingeti enda, jadi mpelimbarui kiniteken ras pengarapen kami, gelah erteguhna kiniteken ras pengarapen kami nandangi Kerajaan Surga si enggo isikapken Tuhan Jesus man kami. Bage Tuhan, pasu-pasu kami kerina, anak-anakNdu, perpulungenNdu si megiken kataNdu, bage pe pengasup Kam, kemahenNdu ngerana kerna kata ras kebenarenNdu, sebab enggo sikap kami megikenca i bas paksa enda. Reh kami ertoto ku Kam, i bas gelar Tuhan Jesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Senina ras turang kekelengen ni Tuhan Jesus Kristus, i bas peringeten Tuhan Jesus nangkih ku Surga, si lakoken kita i bas paksa enda, Kata Dibata si sehken man banta, emkap tersurat i bas Kitap Padan si Mbaru, Markus bindu 16, mendaken ayat 14 seh kari ngasa ayat 20. Markus bindu 16 ayat 14 seh 20, bagenda nina kata Tuhan. Yesus teridah man ajar-ajar si 11 kalak. Dungna Yesus ncidahken baNa man ajar-ajar si 11 kalak. Asum ia paksa man kerina, ipandang Yesus ia kerina sabap la lit kinitekenna dingen mersik ukurna. La ia tek nandangi kalak si enggo ngidah Yesus nggeluh mulihi. Jenari nina Yesus man ajar-ajarNa, "Laweslah, siari doni enda, jenari beritaken Berita Si Meriah man kerina manusia. Ise si tek dingen iperidiken terkelin kap pagi, tapi ise si la tek ia pagi iukum. Kalak si tek lit pagi tanda-tanda e me: Ipelawesna setan-setan i bas gelarKu, ngerana ia i bas cakap si mbaru e. Adi icikepna nipe ntah pe idemna racun, labo kaden pe ia. Itamakenna tanna ku babo kalak sakit, malem pinakit e." Yesus nangkih ku Surga. Kenca Tuhan Yesus ngerana man ajar-ajarNa, iangkat me Ia ku Surga. I jah Ia kundul arah kemuhen Dibata. Lawes ajar-ajar, janah erberita ia ku japa pe. Tuhan nampati ia i bas dahinna, janah Tuhan pe ikut erdahin ras kalak enda. Ibahan Tuhan maka i japa pe kalak enda meritaken Berita Si Meriah si i bas Dibata nari, i je pe jadi tanda kuasa ras tanda sengget. Seh jenda me kata enda ndai. Senina ras turang, kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus, mejuah-juah man banta kerina. Senina ras turang, bujur sikataken man Tuhan Dibata i bas pengarak-arakNa kerna kegeluhenta. Tek kita maka i bas kegeluhenta si genduari enda pe, si sangana kita ilanda virus corona, labo sieteh enda katawari kari ngadina enda, mungkin bulan 5 enda pe langa bo ngadi enda, sabap sidah ertambah-tambah nge enda rusur kalak si ijangkitina, korban kematen pe erbuena. Tapi i bas si e, tek kita maka keleng ate Tuhan man banta. Adi tek kita maka keleng ate Tuhan man banta, maka banci teneng pusuh ras ukurta. Dahin si idahiken kita pe banci erlayas kerinana. I bas paksa enda pe malem ateta, ibereken Tuhan denga kesempaten man banta, lako mperingeti kerna kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga. Jadi i bas peringeten kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga, si lakoken kita i bas paksa enda, labo saja e tetap sebagai peringeten, tapi ilakoken bage-bage saja, tapi pe min arapenta gelah arah peringeten enda si lakoken kita i bas paksa enda, banci min mpeteguhi kinitekenta man Dibata. Arah peringeten enda banci min mpegegehi pengarapenta man Tuhan. Arah peringeten enda tambah min keriahenta man Tuhan. Kita terhibur, sebab Yesus tadingkenNa pe kita, makana Ia lawes nikapken ingan i Surga man banta i rumah Bapa. Enda sada jaminen maka kita pe pagi iangkat ka ku Surga bagi Yesus Kristus. Si labo membutuhken biaya, la perlu man galaren, tapi sada enda si penting bas kita, Kuncina emkap erkiniteken man Tuhan Jesus. Langa adi mbue sen, langa bo tentu pagi seh ku surga. Melala erta, langa sada jaminen seh ku surga. E maka genduari nari sipesikap gelah atan kita pagi iangkat ku surga. Senina ras turang, erpalasken Markus 16 ayat 14 seh 20, lit piga-piga ate kami isehken kami man banta. Si pemena lebe, jenda ndai ituriken, adi sipepayo Pustaka Si Badianta, si pemena emkap Jesus ncidahken diriNa man ajar-ajarNa si 11 kalak, ayat 14a. Jadi enda ilakoken Jesus tentuna kenca Ia keke i bas si mate nari. IcidahkenNa diriNa man ajar-ajar si 12 kalak. Memang lit enda piga-piga kali Jesus ncidahken diriNa man ajar-ajar enda, tapi alu ncidahken diriNa man ajar-ajar enda teridah maka Jesus e tuhu-tuhu enggo keke i bas si mate nari. Arah kekekenNa e me, e ngataken fakta, maka labo spekulasi, labo e berita hoaks. Bagi jaman si genduari enda melala beredar berita-berita hoaks, berita-berita si la payo. E maka untuk menanggulangi si e, Yesus menyatakan diriNa, maka Ia tuhu-tuhu enggo keke i bas si mate nari. Kekeken Jesus i bas si mate nari mbuktiken man ajar-ajar maka kematen enggo italuken Jesus. Alu kata si deban, Jesus enggo menang naluken kematen. Kematen e salah sada musuh si mbelinna i bas kegeluhen manusia. Musuh yang paling ditakuti, sebab la banci kompromi arah kematen. Musuh yang paling terbesar dalam hidup manusia. Nguda, metua, bayak ras musil, isapsapna kerina. Tapi enggo italuken Jesus. Jesus enggo menang i bas si mate nari. Kekeken Jesus nuduhken man ajar-ajar, maka ajar-ajar e ulanai ia mbiar. Ulanai ia mbiar ngalaken kematen. Sebab kekeken Kristus adalah jaminen man ajar-ajar, bage pe man banta. Kekeken Jesus i bas si mate nari tuhu-tuhu nuduhken Jesus e tuhu-tuhu emkap Raja si erkuasa. Jadi alu gendek kata, maka Jesus ncidahken diriNa man ajar-ajar enda, e mekap ngataken otoritas kuasa si mbelin lit i bas Jesus Kristus, labo i bas Iblis, ntah i bas kuasa kematen. Jadi enda harus sigelem. Kenca Jesus keke i bas si mate nari cidahkenNa diriNa ngataken maka otoritas kuasa e si mbelin, otoritas kuasa si mbelin lit i bas Jesus, labo i bas Iblis, ntah pe i bas kematen. Enda ia. Em si pemena. Si peduaken, e mekap si idah jenda, maka Jesus mandang ajar-ajarNa. Adi jenda ndai si idah i bas ayat 14b. Tupung Jesus ras ajar-ajarNa pulung man Ia ras-ras. Ipandang Jesus nina ajar-ajarNa e. Kata ipandang enda banci iajarken, inasehatken bagi ia. Labo irawaina ia, labo bagi kita kalak Karo, kita dahndu mandang merawa-rawa, ia lang. Je ia ngajarken, je ia mpersingeti ajar-ajar enda, bage ia. Je ia ngajari ajar-ajar enda. Sebab kai maka bage, kai maka ipandang Jesus ajar-ajar enda? Si idah. Asum Jesus isalibken, ajar-ajar lanai teridah. Asum Jesus keke i bas si mate nari, ajar-ajar lanai teridah. Bage ia, senina ras turang. Adi jenda pakena istilahna maka ipandang Yesus ajar-ajar enda sebab la lit kinitekenna. Icoba kandu bayangken e, asa kai dage dekahna Yesus ras ajar-ajarNa. Tupung Yesus nggeluh. Ras-ras rusur ia ku japa pe, ras-ras ka ia ngidahsa Yesus e erban tanda-tanda mujizat. Tapi kok la bisa nggak beriman? Apa yang diperbuat Yesus ketika dia hidup, itu bukan menjadi iman. La jadi kiniteken man ajar-ajar enda. Aku je rukur, ntah akapna kin mujizat-mujizat si ban Yesus sebagai enda aku beradik ntah pagi kata ndai ah, tukang sulap saja akapna Yesus e. E maka jenda ipandangna enda. Bage ia. E maka nina mersik ukurna. Bage kupeken, adi kalak si kuah ia enda ikataken si la erkiniteken enda ndeher kap ras mersik ukur. Adi erkiniteken dingen e tandu kin ia, berarti kita mempunyai iman kepada orang yang lain, misalnya bagi ajar-ajar man Tuhan Yesus. Enda lang, pasangna saja ukurna. Ukurna saja babana. Makana jenda pake istilahna mersik ukurna. Bagi banna saja ngenca atena, bage ia. E maka seterusna nina jenda maka ipandang Yesus. La ia tek nandangi kalak si enggo ngidah Yesus nggeluh mulihi. Kalak si deban enggo idahna Yesus nggeluh mulihi. Erberita ia man ajar-ajar enda, tapi ajar-ajar la ia tek. Pemberitaan kalak si enggo ngidah Yesus e la teraloken ajar-ajar, tah kin enda bagi Tomas. Adi aku langa kutamaken kin jari-jaringku e ku bas nina enda si kena lembing, awakna si kena lembing, la aku tek, ntah pe ku bas tanna si kena paku, la aku tek, nina. Bage kam ia model ajar-ajar enda, tapi gelarna ajar-ajar Yesus. Orang yang dekat dengan Yesus, tapi la erkiniteken, tentu si jaga kau. Kita pe kari bagi kang enda, kalak Kristen enda, rajin ku gereja, rajin ku perpulungen, gelah lit teman. Tapi kerajinenta e, kerembakenta e ras temanta e dalam persekutuan kita bukan untuk membangun iman. Terjeng gelah enggo lit teman, labo erbanca kita erkiniteken man Tuhan Yesus. Maka jaga, ula kas kita sempat bagi ajar-ajar enda ndai. Bage ia. Maka ketika Yesus disalibkan dan mati, tandana ajar-ajar enda la erkiniteken. Dahinna ka, dahinna si ndube. Adi ndube, njala ia ku Danau Galilea, enda mulih-mulihina ka nge dahinna ndai. Padahal dia dari Danau Galilea telah diangkat oleh Yesus menjadi penjala jelma. Ketika Yesus disalib dan mati, mulihi kang ia jadi penjala juruk, penjala nurung, lanai terus ia jadi penjala jelma. Tentu berarti enda la lit tu kiniteken ndai, imannya tidak bertumbuh, iman percayanya kepada Yesus. Man jagan kal ula jadi bage i bas kita. Tapi amin bage pe si idah jenda, amin bage denga pe kualitet ajar-ajar e, Tuhan itu masih sabar. Maka nina jenda, kenca Yesus enggo keke icidahkenna ka diriNa, ijumpaina ka ajar-ajar enda, e me perban keleng atena. Lang pilihna kami ndai kalak si deban jadi ajar-ajarNa. Maka ndai gulut ajar-ajar si pilihna si pemena enda. Enggo kami ndai tangis teriluh, ma bage dage ya. Enda lang. Tapi bage me kepeken keleng ate Tuhan man ajar-ajar enda. Sekali pe ia la setia, sekali pe ia nadingken Yesus, sekali pe ia ndahiken dahinna si ndube ka mulihi, tetap ia ikelengi Tuhan. E maka luar biasa nge enda pemilihen Tuhan e nandangi ajar-ajar enda. Tetap ia enda ikelengi, ipandang, iajarken ras ibekali supaya ajar-ajar enda konsisten tetap menjadi ajar-ajar Yesus. Tapi tentu harus inget ras si kunci e, enda bukti keleng ate Tuhan. E maka min harus sisadari, adi kita lepak, lanai payo, tapi tetap dikasihi Tuhan, ola kami nai si pejangjang, ola si pejangjang ia. Tapi e mbabai kita rukur, bage me kepeken keleng ate Tuhan e man bangku. I bas kinilapayonku pe, i bas perlapayo pe, lagu langkahku, perkadeku pe, keleng ate Tuhan, ajarina aku, maka luar biasa Tuhan e, bage nge harusna ia. Ola ka sikap jago ka man banta, tentu lalang bage jelma e. Enggo ia lepak. La banci pandang. Merawa atena minter. Tuhuna la bage ia. Em ia kekurangen ajar-ajar enda. Jadi, i bas Yesus mandang ajar-ajar enda, jenda adalah ajar-ajar e mulihi dikuatkan, ajar-ajar e ipersingeti, ajar-ajar e ibekali guna banci meneruskan misinya sebagai murid Yesus untuk menjadi penjala manusia, bukan menjadi penjala nurung. Si peteluken, ayat 15, Yesus nuruh ajar-ajar lawes guna erberita. E kap kenca ia ndai ipandang ndai, kenca ia iajari ndai, kenca ia ibekali Yesus mulihi, kenca isingetken kerna panggilenna. Dia telah diperlengkapi, maka jenda isuruhna ajar-ajar e lawes siari doni enda. Guna kai? Em kap guna meritaken Berita Si Meriah man kerina manusia. Tentu hebat Tuhan e, masalahta persingetita, i bas kelalenta ipersingetina. Dahinta si enggo ndube sidahiken bapak kita je, mulih ka iulihkenna ipersingetina. Enda amanat agung Yesus Kristus. Maka ajar-ajar e harus erberita. Jadi arah enda teridah bagem kepeken arah kekeken Yesus enda, labo cukup ngenca kita metehsa. Kekeken Yesus enda hanya tading i bas kita, tapi harus isaksiken, iberitaken man kalak si deban. Bage ia. Enda misi setiap kalak si tek man Tuhan. Jadi, erpalasken Markus 16 ayat 14 seh 20, jenda siidah lit dua bagin enda si man beritanken ajar-ajar, adi sipegermeti teks enda. Sada lebe si arus siberitaken ajar-ajar adalah kerna Yesus si enggo keke i bas si mate nari. Si peduaken siberitaken ajar-ajar e adalah kerna Yesus si enggo keke i bas si mate nari, enggo nangkih Ia ku Surga. Bage ia, enda si arus iberitaken ajar-ajar. Jadi mberitaken kerna Yesus e, tapi mberitaken Berita Si Meriah e, enda tanggung jawab ajar-ajar, tanggung jawab kalak si tek guna mberitakenca. Ku belang-belang doni enda, kata belang-belang doni adalah makrokosmos dan mikrokosmos, alam yang luas dan alam yang sempit, bage kira-kira. Jadi, doni enda, doni enda alam belang kepe. Lang banci kap mai termasuk adi mikrokosmos, jabunta, kade-kadenta, temanta, je ia termasuk. Jadi, uga enda carana erberita? Uga enda carana mberitaken Yesus, tapi mberitaken Berita Si Meriah? Adi nen kami buku i bas ilmu PI, karangen si tulis enda, buku si tulis Doktor Abraham Kuyper, nina bagenda. Carana kita erberita, tapi metode PI, sada lebe nina, kita enda adalah anak-anak Dibata, keluarga Dibata, famili Dei. Jadi setiap orang yang enggo ikut ku bas keluarga Dibata, maka nina ia la banci lang muat bagin, dia harus menjadi jemaat misioner untuk memberitaken Tuhan Yesus. E maka si peduaken, carana nina enda adalah comprehensive approach, pendekatan orang yang merangkumi segala bidang kehidupan. Bagi sinen metode PI Berita Si Meriah, zending gelgel e, dendu bage. Labo saja erkebah, la reng ia erberita, tapi bangun rumah sakit. Bage lebe. Ape pemberitana? Ban Gelora Kasih itu juga adalah suatu pemberitaan. Ban Alpha Omega, arah e pe adalah pemberitaan. Ban toko buku, Ban Yapos ras si debanna kerinana. Ban retreat center, kerina adalah merupakan pemerintahan GBKP, bage ia merangkumi segala bidang kehidupan. Ban ka rumah sakit ras si debanna, bage ia. E maka si peteluken cara erberita adalah melalui dialog dan komunikasi, lit percakapen, bage ia. Jadi bage, labo kepeken enda banci ipaksa erberita si meriah enda, tapi harus lit metodena, lit carana, bage ia. Maka uga kami ras oge-oge kami buku sehena Berita Si Meriah man kalak Karo, H.C. Kruyt pe merina bage, lajar bahasa Karo ia. Labo ia bahasa Belanda man kalak Karo i Ulu Kawar, bahasa Karo lebe. Ngenca bage, J.H. Nouwen merenda i Ulu Kawar ah, tentu, lit kalak nuan ngeldek ku Sabah, banna lebe pertoton. Bage cara pendekatenna. E maka dijumpa ras kalak, tuturina, bekenna isapna, ras nora pe bage, babana ka belona. Enggo kalak Karo ka tuban bage, bereken usur man bana isap, bereken belo man bana dican perela. Enggo melupa di kalak Karo. Bagene carana. E maka ise saja nginjil ku Ulu Kawar, mesera akapna genduari. Sok engkai bage enggo tandes enggo mehuli kal man penginjil si pertama ku ja. Bage ia. E maka tujun erberita, tujun beritaken Yesus Kristus, tujun beritaken Berita Si Meriah. Enda lit telu, si pemena lebe pertobatan orang-orang kafir, conversio gentilium, si peduaken penanaman dan pengembangan gereja. Pada jen istilahna plantatio ecclesia, si peteluken kemuliaan Allah dan pernyataan kasih karunia Ilahi, gloria et manifesto grace divine. Tentu hebat kami, gelah tergejap man kalak keleng ate Dibata. Tentu menarik ya. E maka si peempatken sinen arah enda, i bas meritaken Berita Si Meriah e, enda uga ngenca gendang, uga ngenca hasilna. Nina bas ayat 16, lit kalak si tek ras la ka kalak tek. Dua ngenca. Maka nina, adi kalak si la tek e, ia tetap denga i teruh hukumen Dibata, tapi ise si tek dingen peridiken, ia terkelin ka keselamaten sikerajangenna. Adi nen enda ku bas khotbah Paulus i sidang Areopagus, sada ruangan mbelin bage je Paulus khotbahna siken Yesus Kristus. Cuma dua orang yang percaya. E maka ola kita patah hati, erberita si meriah kita. Baik kita ndai, adi kurang ka kalak si tek, ula siban bagi ateta, ya bage. Tapi ya, syukurlah bagi GBKP Darussalam, perpulungen si metua enda, maka gelgel nari pe erberita. Memang luar biasa adi si gelgel i bas nehken Berita Si Meriah, bermisi Injili tuhu-tuhu. E maka semangatna pe luar biasa. Ku kuta-kuta si ndauh, adi si inget je GBKP Darussalam enda, ntah ku ja deba ia berita, ntah piga enggo perpulungen pantek arah pemberitaan si lakokenna, bage sida. Jadi, bage ia jenda ulikna si idah, lit kalak si tek, lit kalak si la tek. E maka tanda-tanda kalak si tek, ayat 17 seh ayat 18. Katakenna je, tanda-tanda kalak si tek nina, ipelawesna pagi setan-setan i bas gelarKu, i bas gelar Tuhan Jesus. Enda payo. Di mana Injil itu diberitakan, lit je kuasa Tuhan erdahin. Luar biasa kami. Sada pengalaman bagenda. Bas sada ingan merenda kami ngelakoken perpulungen jabu-jabu. Dung ngelakoken perpulungen jabu-jabu, enggo nandangi mulih, ibaba pertua sekalak diberu i bas kutana nari, nina, "Enda enggo setanen, pandita, guru," nina, "guru denga ku je, langa pandita. Enda enggo setanen." Ibabana kap ku rumahta berngi-bernginna ras piga-piga anggota perpulungen e. Jegi kunen pe mata diberu ndai. Ih, enggo paksana Mero bage, mero mata ndai, mata ngenen biasa nunggu belum. Ia kucur lem bage. Wah, maka babandu ndai ku jenda pa ningku, kalak Karo sekali enda ka, rembang. Enggo ndai totoken kami jah guru nina. Kutangkap ndai tanna ertoto, la kutahan nina, engkai. Tanku enda melas denga, kutangkap tanna bage ertoto, asakna tanku e kuduas bage mbergeh nina. Mbergeh nina. Dungna lanai tetap ukurku nina. E maka baba saja man gurunta tah, ia kerna tokenca. Aku pe langa lit pengalamanku totoken kalak si kemasuken setan. Saja mekuah ate Tuhan ate. E maka, guana otokenca pe labo kueteh. Gua deban ertoto ndai pa ningku, bage ndai kuban nina. Tangkap tanna, kutangkap ka tan si ndai, tapi aku jerlongna lalap. Saja bas ukurku, labo banci menang kuasa setan adi kusuratken bas Pustaka Si Badia, maka Yesus ngasup lem setan, itu iman saya. Tangkap tanna bage ertoto, memang ndekah ka bage ertoto ndai. Asakna, tanku e pe bage ka, bage ka aku ia, mbergeh bage ia. Tapi terus-terus bergumul bas toto ndai, dungna mulih ka man bana gegeh Dibata ndai, tanna ndai enggo jadi melas, e maka la gemi. Dungna tangis ia, engkai aku maka bage nina. Berarti ndai kepeken tidak sadarkan diri. Jadi pas nge kata pustaka enda, i ja iberitaken kata Dibata, i je erdahin Kesah Si Badia erban tanda mujijat, gelah kalak tek nandangi pemberitan e, e lebe ia. E maka nina tanda-tanda kalak si tek, ngerana ia i bas cakap si mbaru. Labo bahasa roh enda ia cakap si mbaru enda. Misalna contohna bagi pengerananta cakap si mbaru. Adi merenda lit denga so ngisak-ngisak cakap si kemali ras debanna. Tapi mulai percaya kepada Yesus Kristus, dilah tene kin pe enggo isabarina, enggo ipelimbarui Dibata. Lanai atena cakap si la mehuli. Cakap si gua kataken enda, cakap si mehuli, lanai atena cakap si la mehuli, tapi cakap si mehuli min atena, ketuhu-tuhun min atena. Man bana bage. Langa aku pe merenda dan bage, meriah aku melasken cakap si la mehuli, noko-noko i kalak, erban berita hoak, tapi kenca jadi pandita enda, kenca jadi kalak Kristen merenda, lanai bage, lanai kin susurak bage, kecuali di emosi kam gati, bage ia. Maka pas nge kata enda, sambar dilah, sambar pengerana, cakap ranan pe enda enggo erjilena banna. Itu ciri-ciri orang yang percaya. E maka terusna nina, adi cikepna nipe, labo kaden pe ia. Enda situasional, adi dah kami. Paulus asum ia terdampar kapalna i Malta, adi nen Perbahan Rasul 28 ayat 3 sampai 6. Terdampar kapalna i sada pulau nina, e maka ringan ia i bas pulau ndai. E maka nina wari udan tupung mbergeh nina idaramina ranting pegarana teda api. E maka nina itagut nipe si erbisa kal tan Paulus enda nina. E maka kupiskenna nipe ndai. La ke kai pe ia. La ke kai pe. Maka mamang ate kalak ndai kerina, enda kuapa pe dewa si reh ku kuta kami enda atena. Perban la idahna ke kai pe Rasul Paulus. Ie kap kalak si tek ndai. Maka enda ia luar biasa ia bage. Tapi ula ka cuba-cubaken. Bage nina pustaka, tagut nipe, nipe lo kai. Jadi pe si erbisa ndai, ula bage. Banci kita keri mate pe bage kira-kira ia. Contoh real idah kami i bas jabu. Orang tua, bapa i tengah-tengah jabu, dahinna emkap juma. Maka lit sudun-sudunna gadung, lit ka galungna i juma. Sada wari ku juma ia. Ipesena galung. Ngegas-ngegas ia terus galungna ndai. Memang lit ka kin perperna galungna e. E maka so niarap, tagut nipe ia, nipe si dagusa ndai, nipe ratah. Adi nipe ratah ada ndo takalna segitiga. Adi nina kalak kai si tehna bisa bas nipe, ular yang kepalanya itu berbentuk segitiga, luar biasa bisana nina. Kan tagutna tanna si kemuhna e. E maka kipaskenna ka bage. Mulai kena mesui bage ia. Berat kap de. Kupikir la de dalan ndai ban bisa ndai. Nggur galang mata ndai. Kem tadi kena dahin ndai ras perkakas laus ia ku rumah. Pas aku mulih sanga jendai. Aku sanga jendai mulih Kabanjahe nari. Ku kuta aku, kuah maka lit piga-piga jelma rumah, kai si jadi ateku. Kuah apa pe lit kalak sakit, ntah apai kalak enda ate. Kuden, kupikir bapa ndai. Kena kai kebe paniku. Tak di pe ndia ku juma anak ni pe ratah ni. Kualang tandu e pa, ku dokter lah kita tah ni. La pala anakku, gom ndia ku toto, kuah ngate Tuhan nina. Cakera bapa nguda, nah ngisap ko nak nah. Telah pedas, kadih malem nina bapa nguda. Langa ko ndai ngisap jube, kuape bage nina. Banci kap duenda, dua wari galang tane, gua gia man bisa ndai kece. Ngadi dalan nderge, tapi la tabari ku dokter. Malem ngia anakku nina, iya aku. Tek la tekam bagelah. Tapi kenyataanna bage ia jadi, tapi tambari malem ia. Ulalah kututuaken, enda ndai ia. Maka kai nina pustaka enda, jenda sisuratken enda pas. Tapi ula cuba-cubaken. Adi erkiteken situasional, la sengaja, banci noke kai pe ia bage. Em penyertaan Tuhan man kalak si tek bage ia. E maka katakenna pe jenda, adi inemna racun, labo ia kaden pe. Enda pe lo cuba-cuba lo keri. Bage nina pustaka, nina uga kari. Tapi lit bukti si nyata enda. Sadhu Sundar Singh, kalak India. Reh penginjil ku India, maka injilina, ajarina kerna kata Dibata. Sadhu Sundar Singh enda anak perana masa si enda. E maka meriah kerna megiken pengajaren Tuhan Jesus i bas penginjil ndai. Tertarik ia. E maka ikutina rusur, dungna ingawanken ia, iperidiken. Tapi orang tuana si beragama ula berena. Asal kam iperidiken kam lanai anakku, nina. Ih, ula bage pa, nina. Aku peridiken nge, gua kutek man Tuhan Jesus. E maka la sanggup ukurndu, nina. Lanai kam anakku. Ia terus peridiken. Tapi ia tetap menganggap orang tua ndai sebagai orang tuana. Nggak ada jurang pemisah. Nandengku ia tetap nandengku, bapangku ia tetap bapangku, saudaraku ia tetap saudaraku. E maka perban enggo bage mersik ukurna man Tuhan Jesus. Pemela-melaken siakap anakta bage, kita kastanta enggo jenda, enda agamanta ndai nari. E maka arih bapana ras nandena. Timbang pemela-melaken si racuni saja nakanna, nina. Itu ngeri. Tanggerken nandena ndai nakan, ngenca bage sikap banna, ras gulenna, tamana bas meja makan, tapi racunina. Ku rumah Sadhu Sundar Singh. Aku man ia man aku pa, nina. Si orang tuana ndai, nena, dodoh nari. Merenda lau ertoto man Tuhan Jesus. Ah, nai ertoto ia. Kai nina totona pebadiaken kam nakan enda Tuhan. Gelah enda tama dareh man daging kulangku, i bas gelar Tuhan Jesus. Man ia, ape keri mate nge anak e, ate orang tua. La mate. La mate Sadhu Sundar Singh. E maka ngidah si nande bapana ndai pe enggo jadi kalak Kristen mulih. Hebat kap Tuhan Jesus. Si iteki anakku enda te. Hebat kap Tuhan Jesus si maba penginjil aku jenda te. Maka benaken bas Sadhu Sundar Singh ras orang tuana, itulah yang pertama sekali menjadi orang Kristen. Maka pas nge kata nina ndai. Nina, ipanna pe racun, nina. Cikna ni pe ntah pe ipanna racun, inemna racun, nina, labo ia mate. Nina, tentu hebat kabe. Tapi bagi kata ndai, ola cuba-cubaken. Aku si jagona ntah bagena pustakaku aku tek ninta kari, mate kari. Lanai kari liturgiken pe bage kira-kira, sabap enggo kira bunuh diri. E maka sada nari itamakenna tanna ku babo kalak sakit malem penakit e. Paulus si pulau Malta sakit, Publius, e pengulu bas kuta ndai nina, tamaken Paulus saja ku je tanna ku takalna nina, minter malem penakit pengulu ndai. Luar biasa bage ia. Kita merhat usung mujizat. Mujizat itu nyata ninta terus, tapi kiniteken tangena si man periksaan bagi ia. Lang tek aku ni bagi Paulus enda ndai luar biasa. Kai maka jadi bage man kalak si tek, khususna man ajar-ajar, enda jabapna i bas ayat 19 seh 20. Sebab i bas kalak enda meritaken Berita Si Meriah, Tuhan nampati ia i bas dahinna. Tuhan pe ikut erdahin ras kalak enda. Ibahan Tuhan maka i ja pe kalak enda meritaken Berita Si Meriah i bas Dibata nari, i je pe jadi tanda kuasa nina sengget, tanda mujizat ke ia. Bage me dage senina ras turang arah perikop enda, maka i bas wari enda si peringeti kerna Tuhan Yesus nangkih ku surga, memang sada ayat kal ngenca je man i bas ayat 19 e kerna Tuhan Yesus nangkih ku surga. Kenca Tuhan Yesus ngerana man ajar-ajarNa, iangkat Ia ku surga, janah i ja kundul Ia arah kemuhen Dibata. Jadi, Tuhan Yesus nangkih ku surga, si peringeti kita i bas wari enda, erti teologisna man banta kal e me kap adalah melengkapi kekekenNa i bas si mate nari. Melengkapi kekekenNa i bas si mate nari. E maka si peduaken, Ia nangkih ku surga e ngatakenca permulaan pengagungan ras penobaten man Yesus. Nangkih Ia ku surga, Ia diagungkan dan dinobatkan sebagai Raja Surga ras Raja Doni, kurios istilahna. Ia nangkih ku surga, e me kap Ia jadi Imam si Mbelinta i surga, gelah kita pe pagi ipebengketNa ku bas Kerajaan Surga. Ia nangkih ku surga e me kap penggenapen misi Allah, ngatakenca dahinNa ndahi keselamaten enggo dung i doni enda. Ia nangkih ku surga, bage maka reh Kesah Si Badia sebagai gancihna ku doni enda. Ia nangkih ku surga ngatakenca, em permulaan jaman baru i bas kegeluhen manusia. Sabap arah kenangkihen Yesus ku surga, jamanta si genduari enda ibatasi antara kenangkihen Yesus ku surga ras kerehenNa pedua kaliken, bage ia. Si terakhir, kenangkihenNa ku surga, em guna nikapken ingan man banta. Bage me dage kata enda isehken man banta Tuhan si masu-masusa. Amin. Ras kita ertoto. Bujur ikataken kami man baNdu, Tuhan, i bas keleng ateNdu si mbelin man kami, uga ibegiken kami kerna kataNdu, Kam si masu-masu kataNdu, gelah arah kataNdu enda jadi penghiburen man kami, ergegehna kiniteken ras pengarapen kami. Arah kataNdu enda kami pe gara ka mulihi semangat kami, beritaken Berita Si Meriah, i ja pe kami ringan, sue gegeh kengasupen si ibereken Tuhan man kami. E maka tumpak-tumpak kami, Tuhan, gelah arah kerina dampar kegeluhen kami jadi Berita Si Meriah man kalak si deban, gelah erteremna kalak si deban nandai Kam. Enda me toto ras pengarapen kami, reh kami ku Kam i bas gelar Tuhan Jesus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. E maka genduari mari radu ras kita ngakuken kinitekenta, nintalah dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari nikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinekeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. E maka genduari seh paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta. Kupindoken man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." E maka iherta rende si endesken persembahenta, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 272, ayat si pemena. E maka genduari mari ras kita ertoto kerna persembahenta ras iterusi kari ku bas pertoton siapaan. Mari ras kita ertoto. Keriahen ukur kami si simpar i bas jayamen Tuhan kegeluhen kami, i bas pengarak-arak Tuhan kegeluhen kami, i bas keleng ate Tuhan man kami si la erleka. Bujur ikataken kami man baNdu Tuhan, i bas pengujung kebaktin enda, pasu-pasu kataNdu, bage pe i bas paksa enda, enggo ka ipepulung kami persembahen kami, enda me keriahen ukur kami, pasu-pasu persembahen kami enda, pasu-pasu gerejaNdu si makeken persembahen enda, pasu-pasu kerina anak-anakNdu si enggo nehken persembahen enda. Tambahken rusur rejeki si simpar, tambahken pe kiniulinNdu man kerina ngawan-ngawan ni perpulungenNdu. I bas paksa enda ertoto kami, Tuhan, kerna kecibal ngawan-ngawan ni perpulungenNdu, i ja pe ngawan ni perpulungenNdu ringan, ertoto kami. Kam si nampati perpulungenNdu enda, lebih-lebih gegehilah ia kerina i bas kiniteken, i bas pengarapenna. Tuhanlah si mereken penghiburen, keriahen, kejuah-juahen ras kemalemen ate, gelah tambah rusur semangat ngawan ni perpulungenNdu enda erpengarapen man baNdu, dingen tetap ia mesegu nandangi kataNdu si jadi nakan pertendin kami i bas kegeluhen enda. Tuhan, ertoto pe kami man baNdu, emkap kerna jabu-jabu ngawan-ngawan ni perpulungenNdu, tataplah kerina jabu-jabu ngawan ni perpulungenNdu. Teh kami, Tuhan, ngidah nge Kam i bas penatapNdu. Melala nge enda kekurangen-kekurangen kami, melala nge enda keperlun-keperlun kami, melala nge enda si erbanca haru ate kami. E maka sampati kami rusur jabu-jabu ngawan ni perpulungenNdu, gelah arah jabu kami pe ermulia Kam, Tuhan. arah jabu kami pe jadi usihen man kalak si deban i bas erkiniteken erpengarapen man Tuhan. Ngawan-ngawan ni perpulungenndu pe i bas kerina kecibal kegeluhenna ras pendahinna pe, sampati Kam, gelah malem atena, tambahken pe rejeki si simpar man kerina ngawan-ngawan ni perpulungenndu. Bage pe Kam kerina si ncukupi keperlun ngawan-ngawan ni perpulungenndu. Anak-anak ngawan ni perpulungenndu i bas kerina kecibal kegeluhenna pe, sampati ia Tuhan. Sabap anak-anak ngawan ni perpulungenndu enda pe, ia sikerajangenndu kap, jadi warga Surga pe kap ia, amin ia tading denga i doni enda. Bahan maka anak-anak ngawan ni perpulungenndu enda pe, banci erkemalangen man bandu tetap ngikutken ajar si mehuli, dingen mehamat ia man ndai Bapa si pebelin-belin ia. Bage pe ngawan-ngawan ni perpulungenndu si mengalami kelemahan fisik, kelemahan tubuh, subuk genduari si tading i rumah sakit, ntah tading si i rumah pe, bage pe si sangana i bas proses penyembuhen, amin la gia sebut kami sada persada, mekuah kal atendu Tuhan, sampati kerina ngawan-ngawan ni perpulungenndu enda, tambahken rusur kesehaten kejuah-juahen man bana, keriahen ukur ras kemalemen ate, gelah tep-tep wari pe ipujina gelarndu si badia. Bagem Tuhan, kerna lembaga-lembaga kategorial pe kerina ipasu-pasu Kam, lebih-lebih pe orang tua kami lansia, i bas kerina kecibal kegeluhenna, i bas ngadapi perbeben kegeluhenna, gegehi rusur ia, layasi ukurna, tambahken kesehaten kejuah-juahen, bage pe tambahkenlah semangat hidup, kiniteken si paguh, gelah orang tua kami enda pe malem atena, tetap ia banci jadi usihen man kami kerina ngawan ni perpulungenndu, lebih-lebih man anak kempu kela ras permain pe i tengah-tengah jabu. Bagem Tuhan, pasu-pasulah tetap pe ngawan ni perpulungenndu si berulang tahun ia i bas ketubuhen, si berulang tahun pe ia i bas perjabun, Kam kerina si masu-masu kegeluhenna. Si latih dingen berat baban geluhna pe, Kam si penangihisa Tuhan, Kam si ngelayasisa pe, gelah malem atena, megegeh pengarapenna man Tuhan. Bage pe Tuhan, ertoto kami, kerna kerina serayanNdu perpulungenNdu si ikut bagin i bas kebaktin enda pe. Pasu-pasu kerina kami si ikut buat bagin i bas kebaktin enda pe. Tambah-tambahken rusur kiniulinNdu man kami, gelah malem ate kami. Bage pe nandangi kerina serayanNdu pertua, diaken emeritus, noras naras, bage pe ras pandita. I ja pe kami ringan Tuhan, kelengilah kami tetap, persadaken arih kami, gelah megegeh kami bas nehken peraten Tuhan, lebih-lebih pe i bas melayani tengah-tengah gereja Tuhan. Bage pe Tuhan, toto kami, kerna masalah kami si genduari enda, kerna virus corona si tetap melanda kegeluhen kami enda, langa buteh kami katawari enda ngadina, katawari ia leka ras kami, bahkan pe Tuhan genduari enda, tambah ngenda rusur kalak si terjangkit virus enda, tambah ngenda rusur kalak si nadingken kegeluhen erkiteken virus corona COVID-19 enda. Mekuah atendu si erceda ate erkiteken pinakit enda pe, Kam si ngapulisa keluarga si tadingkenna pe, si lit ia genduari i bas perawaten pe, pasu-pasu tambar si pakena, gelah pedas ia nangtang i bas virus corona enda nari. Bage pe Tuhan, toto ka kami, e me kap kerna pemerintahan kami, bage pe ras kerina si ikut si terkait i bas penanggulangen virus corona enda, tetaplah ersada arih ras ukur kami, gelah kami si tang-tangan radu ras sikeleng-kelengen pe i bas kegeluhen kami si genduari si ilanda virus corona enda. Kuah kal atendu, sampati dage pemerintah kami pe, gelah ngasup tetap ia ngaturken rayat si lulu enda. Tuhan Dibata si perkuah dingen perkeleng, mekuah kal atendu man kami kerina perpulungenndu ras serayandu. Tegu-tegulah kami i bas ndalani kegeluhen enda, gelah ola bene ukur kami. Tapi tek kami adi ras Kam, Tuhan, melas rusur ate kami ndalani kegeluhen enda. Amin gia sangana virus corona merajalela i bas kegeluhen enda, megati lanai teh kami kai si iban kami, mbiar ras aru ate enak si gundari turah bage pe panik, e maka jujuri rusur kami alu Kesah Si Badia, gelah megegeh kami ndalani kegeluhen enda. Bage pe serayanNdu i belang-belang doni enda, si ndahiken dahinndu pe tetap ipasu-pasu Kam. Bagem Tuhan, kuah ateNdu ndengkehken pertoton kami enda, janah Kam si nggeluhi pertoton kami enda i bas si kurangna, sabap enggo kami ertoto i bas gelar Tuhan Jesus, si peringeti kami wari kenangkihenNa ku Surga i bas paksa enda. Amin. E maka genduari sisehken perpadanenta man Tuhan. Turang ras senina, Tuhan Jesus enggo ndahiken dahinNa alu mehuli i doni enda. Janah genduari enggo isikapkenNa ingan si mehuli man banta. La aku ateku, lanai aku gia, geluhku enggo ijamin Tuhan. Tuhan enggo nehken padanNa, maka Ia tetap nemani kam seh ku kedungen jaman. Kupuji dingen kubadiaken man Tuhan, kuendesken diringku ngikutken dalan si enggo ipedakenNdu arah lebengku. I jenda aku, suruhlah aku. Tuhan si masu-masu kalak si nggit ngelakoken perentahNa, e maka mari sipuji Ia arah ende-endenta nomor 295, ayat si pemena ras si peduaken. E maka genduari ertoto kita bagi enggo iajarken Tuhan Jesus man ajar-ajarNa, nintalah dage ras-ras, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ula min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si dekah-dekahna. Amin. E maka, seh kita ku bas pemutusen. Kam idilo maba berita keselamaten ku kerina bangsa manusia. Jenari bahanlah ia jadi ajar-ajar Dibata, janah nggeluh ngikutken kerina si enggo ipedahken man bandu. Guna si e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanna. Amin.